Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu lagi dalam video terbaru saya. Oke, jadi terlebih dahulu jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan simbol loceng agar sentiasa dapat info terbaru saya. Oke, untuk topik dalam blog saya pada hari ini, saya akan membicarakan tentang maksud panic attack atau serangan panik yang saya ambil dari pelbagai sumber. Oke, maksudnya info-info tentang serangan panik ini saya ambil dari internet, dari Wikipedia, dan dari bermacam-macam sumber lagi. Oke, maksud serangan panik yang pertama ialah serangan panik atau lebih dikenali sebagai panic attack adalah ketakutan yang melampau secara tiba-tiba. Rasa sesak nafas secara tiba-tiba, berpeluh atau perasaan bahawa sesuatu yang buruk akan berlaku merupakan tanda-tanda anda mengalami masalah serangan panik ini. Ini kerap saya alami bersebab ataupun tanpa sebab. Tiba-tiba saja diserang panik. Jadi ini susah untuk diatasi sebab dia tidak kira tempat. Tengah duduk-duduk pun boleh diserang panik. Ataupun tengah buat kerja, panik boleh datang. Kadang-kadang tengah tidur, tiba-tiba terbangun, mulalah rasa panik. Itu kerap saya alami tentang serangan panik ini dan memang sangat-sangat sukar untuk dikawal. Oke. Serangan panik ini dia berlaku dalam masa beberapa minit sahaja. Namun yang mungkin berlanjutan sehingga kira-kira 30 minit dan mungkin lebih lama mengikut keadaan dan situasi. Ketakutan yang dialami mungkin akan mengalami sesak nafas atau membuat anda hilang kawalan. Okey, yang ini selalunya apabila sudah terlalu takut, tidak tahu sudah mau berfikir macam mana, nafas pun sebenarnya boleh jadi pendek. Itu yang dikatakan sesak nafas. Sebabnya bila sudah terlalu panik sampai lupa macam mana untuk bernafas. Itu yang kerap saya alami. Susah untuk bernafas, tidak tahu macam mana mau bernafas bila diserang penyakit atau diserang serangan panik ini. Okey, maksud serangan panik ataupun panic attack yang kedua yang saya ambil dari sumber lain ialah serangan panik termasuk dalam kecelaruan panik. Kecelaruan panik ditandai oleh serangan keresahan atau ketakutan yang berkala. Serangan panik ataupun dalam bahasa Inggerisnya panic attack. Setiap episod berlangsung sekitar 15 hingga 30 minit. Walaupun kesan sisa dapat berterusan lebih lama. Okey, selalunya bila diserang itu dia kadang-kadang ikut keadaan. Ada yang sekejap saja boleh kembali seperti biasa. Tapi ada yang sebenarnya lebih dari 30 menit. Masih lagi tidak hilang rasa takut itu. Sampaikan kadang-kadang rasa mau pingsan sudah. Sebabnya terlalu panik, tidak tahu apa yang mau dibuat. Tapi selalunya dia akan reda lah. Okey, selama serangan panik, pesakit merasakan ketakutan atau tidak selesa yang disertai dengan denyut jantung yang lebih cepat berbanding denyut jantung normal, jantung berdebar, sakit dada, perasaan tercekik, berkeringat, gemetar, mual, pening, perasaan yang tidak sebenar ataupun derealisasi, depersonalisasi dan takut mati atau takut menjadi gila. Okey, ini betul-betul saya pernah alami. Bila sudah panik, tidak apa-apa sudah yang terlintas dalam fikiran. Masa itu hanya terfikir akan
mati ataupun akan gila. Jadi simptom-simptom ini memang adalah keluar peluh sejuk, masuk mulalah rasa pening, dan bila perasaan itu datang, dua saja yang akan timbul, yaitu takut mati ataupun takut akan menjadi gila. Okey, serangan panik dapat berlaku secara spontan atau sebagai tindak balas terhadap situasi tertentu. Frekuensi serangan sangat berubah. Terdapat yang sering, yaitu setiap hari atau minggu, tetapi berlangsung berbulan-bulan. Okey, seperti saya sendiri, saya hampir setiap hari diserang panik. Tidak kiralah bersebab ataupun tidak bersebab. Sebab itulah sehingga sekarang saya masih bergantung dengan ubat bila terkena serangan panik ini. Okey, terdapat juga yang mengalami serangkaian serangan tetapi diikuti tempoh tenang selama berminggu-minggu. Perlu diperhatikan bahawa serangan panik dapat berlaku pada kecelaruan keresahan lain seperti fobia dan kecelaruan stres pasca trauma. Oleh sebab itu, perlu membezakan ciri-ciri kecelaruan tersebut dengan kecelaruan panik dengan teliti. Okey, ini pun kadang-kadang dia ibarat macam menipu tau. Bila sudah kena serangan panik, lepas tu tiba-tiba berhari-hari tidak kena serangan. Lepas tu mulalah rasa macam, okey, saya sudah sihat. Saya sudah tidak kena serangan. Bila tidak panik, lepas tu anxiety pun berhari-hari tidak muncul. Okey, mulalah rasa happy dalam hati. Ingatkan sudah sembuh. Tapi selepas itu, bersedialah dengan serangan yang lebih teruk lagi. Itu yang kerap saya alami dalam situasi ini. Okey, yang ketiga, maksud serangan panik yang ketiga ialah The Anxiety and Depression Association of America mendefinisikan serangan panik atau panic attack sebagai serangan rasa takut atau ketidaknyamanan yang mendadak. Yalah, maksud mendadak ini ialah dia datang secara tiba-tiba tanpa kita sedar pun. Kadang-kadang tengah duduk, rasa tu memang rasa tenang, tidak apa-apa pun yang mengganggu sebenarnya, tapi tiba-tiba boleh terkena serangan panik ini. Tu datang secara tiba-tiba, tidak diundang pun, tidak dijemput pun. Itu bisa terjadi secara tiba-tiba dan tanpa alasan yang jelas ketika seseorang dalam keadaan tenang atau menyerang ketika seseorang merasa cemas. Macam yang saya cakap tadi, dalam keadaan tenang pun serangan panik boleh serang. Apatah lagi bila berada dalam keadaan yang cemas. Lagilah panik itu boleh muncul, boleh menyerang dengan sangat-sangat teruk. Tubuh akan memberikan respon seolah-olah dalam bahaya, meskipun sebenarnya tidak ada ancaman. Jadi itu yang dikatakan oleh Todd Fascio-Wan, Director Program Internship di Boston University Center for Anxiety dan Related Disorder. Harap betul lah sebutan ni. Jadi itulah, macamlah ada bahaya yang mengancam, tapi sebenarnya tiada pun. Itu yang dialami bila terkena serangan anxiety, panic attack ini. Okey, sekian info untuk kali ini. Harap dapat memberikan manfaat kepada semua dan harap semua dapat mengetahui apa sebenarnya maksud serangan panik yang kerap menyerang sakit anxiety. Okey, jadi jumpa lagi dalam video yang akan datang. Dan seperti biasa, jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan simbol lonceng agar dapat info terbaru dari saya.